De buurt is maar voor Abigailslusweg bij Senkar, Sisa, Huur, Satradipsa, Fukoluku, de problema zijn dena in de buurt. Voerman en kierdemang. Maar de bezige bouw, voerman en go, etek bedradingen, etek koprobuis, en vernietigdes madrape. Dus asan e weerdens maar de apasino boom, straatverlichting no de. Dus de man zijn kara volksvertegenwoordiger voor Koluku zeep sana in een systeem drapen naar Hanaslusweg, Abigailslusweg en omgeving. En mevrouw Huur, a chare waka a go luku fa presde en a beloofde man taki o do e moeite sande in een invloedssfeer voor jep a buurti drape nanga den problema. Ade so taki we op een aantal problemen ja so na in omgeving ja so. Straatverlichting dat na nummer 1 na tapaleis wie lek buurtbewoners. Gedeeltelijk op stroom, Guedasi abi, maar Trasino abi. Timoro lati da mosoru een filmpje sami meki voor Trasi na DC a verschil voor de toepresi. Dus refosita if dat zie na weer de. En in een project ja zo helemaal straatverlichting no de shitak na pas de bigi pot en stroompaal en zo. Dus maar bigi haar stroom ose bouw en zo. Maar in een passie ja, if you look at the Gotro ne haal op Etalstraat, Gotro ne haal op ook toe. De passief uno, trouwens schreef reikon, u shifa, passief eruit. Dan reik me op visie, dat guabakasi pewi wil rego met magenta of hanaslus. Dan je ziet dat drapen ook toe, alla den passie. Lek voor snap ja, so we allemaal, we understel, wat je understel helemaal e broko. A kondre diri? No, dat true, hè. En if passie niet onderhoud, dan me vindt dat je een bepaalde zijn go, we verstand te boven, want dat is zo. We chimoni fu kanyang, dat chimoni so abi fu nyang, dat drape je taka passe broko, ale kong, no wa investeren ne do tapa passi, if je rekwa gestax mane tanja. Mas mai libija. En mina op des man makandra de trawa buurman ja so altijd man en taki atra buurman mida o taki altijd abra situasie gesta kargeren ne saba passi di schreef magenta Abigailslusweg nanga ala den si passi vooral bakasi agesta de vergitunu ja so aantal inbraak san fin presi ja de afgelopen ting ano mooi. If I no gado yepu da kan de mi jaso serebe de wan mi be dedek bama mi vrouw. Ala de oso sa yeshi di an bou jaso. Ala de oso ja de broko de oso sa bou baja. Ala de oso ja de going sigba. Ye gwa skutu. Eko luku. Nooit ife wan sambaka. 23 klisi de kuina oso ja sokba. 23 klise fieshi ala den 5 plaatsen sa yeshi pot dape na so sans forma nak broko de afwayari di sigba na 3 lisi de makon pemidi na oso derde lisi de ma fen kans koi na oso bijna de keer manga vrouw awagi dis de sloping ba na netta vrouw wiki ashiden eerste lisi de ma koi na balkon de snapu dus mitak asandis if I go so doro da wabif mek wan bari go mitare gere en dat chi groep ja so meka bari go mitare gere no wapwan de na le ja sa we chawi problem kona en me brief dat die au do ala moeite giwi zodat we kan apwan ook kies oplossing na ina buurti straatverlichting den passifui na de gotro na nga fasfa de forma e opereer ja so ina buurti ka vrouw ja so bakadi de kami de go de goine osotu koloko ade dati e masra kon koloko ano 3 de bakadi de kami na buiten rennen. Als hij met vrouwen naar hem longen, dan zijn je kinderen nog binnen te bezig te slapen. Dan moet je kijken van wat krijgen we nou hier. Want kijk bijvoorbeeld het geval van hier. Van man die is nog lang kon ja zo hier in de straat. Ik hier een man en een vrouw in dat huis. Toch? Dus ik weet niet, ik weet criminaliteit kan je bijna daaraan niets doen. Toch? Want overal stelen ze, maar wat ze hier doen.
Om hen moet ik heb camera moeten plaatsen. Ik ben nu bezig te sparen om alarm te zetten, omdat ik alleen met mijn kinderen ben. Toch? En het is, je weet, kinderen, kijk mijn kinderen. Lugo, mina amadina jaso de mikbopo amalon konja. Mino masha ma fesi niet eens so cross be you dan os refi. So cross be you dan os refi. Toch mino masha ma fesi. Ama koina oso ama satel if you look dat pe me abi flaswan hier sango pot drape nasi krekas. Hij heeft alles uitgeschakeld. Ama dus mevrouw schreef de heel echt getraumatiseerd na hier. Ano hier een pinsan fadon. Dus maar me kariepi voor president, vice-president, de minister Owe, abiamo fofu en ha. Bek de doen sangu nu ja, smai tanja libis smai tanja. Tide di nation no ap di na pasija. Maar Crosby 25 mei verkiezen bari de je alla des bij na passie. Alla mai wakai na passie ja. Alla mai kon huis aan huis de kon. Luku de passie. Luku CC fa passie anga busi. Luku ja. If you going alla de passie na schrijf san yeshi. Prefishan werk if je reik mo po so belangrijk capaciteit de. Je rei asfalt je kon info idoroi oso. Going na passie no. En lam mi want dat om te kwam chiwaka go luku de passie info fu. U kan shi sa wilek buurtbewoners en make me dat aan een maligheid. Soms is het zo moeilijk dat we zelf geld moeten ophalen om dingen te kopen, om de straat te regelen, want je auto gaat echt eronder. En if bijvoorbeeld hoe die criminaliteit zo dingen hier is in de buurt. Wie zie waar je den bakken nanga de broko passie ja. Tip kaba. Alla dus in plus je auto breekt. Sa eten sa me bon fok bij. Alvast me bedanken Adiana Lek, ook toe alle willen buurten. We bedanken taki uji auyera oproep en we make moeite, we kon. En we stellen het op prijs taki Adiana Lek schrijft teken ten konanga STVS. Dit is wat van nou doen. En wat die verkiezen na een recht voor wie het bestaat. We hebben een democratie konden. En dat tadi voor 25, laatst 25 mei en na precies 2 jaar die stembaar. Dus om dit tak na die stem voorzien, dat er recht voor de gelden in Suriname. We actie dan al spreken aan de regering, met de man besteden aandacht, jullie alle de buurten. Want was mas ding, is belangrijk, hij maakt wel een big verschil. Maar ano politiek euro, ano propaganda euro de no. We hebben een periode van uitvoering dat we beginnen. En Sami vinden zo erg, we actie nog aandacht voor de regering. Want begin van IBS, Leo Brunswijk, we hebben aan tanta VC. Dat we actie met een masker aandacht duwen voor het probleem. Denk aan assembleelid Kanchari Gomoro Fara. En we actie aan minister voor Jos Paul, met een potman, met een minister kan doen je opdracht. Maar we jakrak die ne yesi me kama put de man fe moro scherp in a buurti. Want de mai opereer ja echt de gomiti hanaslus. So le si we yere taka bende dat se man dadelijk te uteki eigen recht. Da sowieso yogo baka isri. En dat no mag. Ja? En vooral dat Alexa buurman met taki a straatverlichting. We actie maar plus make dem busi, make dem onderhouding. Ja, a passie. Wis a passie ja no asfalteer, maar mek de man seten kon wis na kren serefi, mek a passie de bunta ku ade rijbaar. Ja? We actie want alleen kon a her passie ja sung. Pa dem pia mus go score. Ja. Het was vorig jaar. Wel no. Ja, fuja ja, fuja ook toe a DC fu wi. Fa DC fu ne baka. Gulaman we actie na ale speki, mek amang mek a poti Kinsomoro, van hem take, meka potimoro spin, meka maluko a buurt disi. Ano jauwang, maar de ook to alle de zijweken, ook to de trabuur de saba probleem, staan die na man resort, we actie meka man beste aandacht jullie, ja. En jullie lukken soms ik kan investeren, so je no man kan lukken, me osom je no man kontaan ja. Dat is zo'n probleem, ja. A traumatisch, soms zelfs door a criminaliteit, ja. Dus we actie regeren met de man doen aan Sanjuno.
Want anom dit soort tak altijd en nu maar zie hoe stem pot daar keren toe. En toe stem nou een verbeteren wani. Dat na bedoeling met dus mijn stem. Tras mijn stem naar een lobby. En mi lobama dat of een vrouw dat op nee, maar tras mijn stem naar een verbetering, een buntamara. Dat na zijn en een verandering in Suriname. Een ontwikkeling. Duurzaam ontwikkeling. Dat we feti. Ja? Ik dape, mi stop even. Voor wat staan dit? Abobolik sabiur mataki. Mi ku de teko waka goluku in de zij passie. De zij weken voor a passie disi. Nogmaals, we actie regering, mek de man ook asfalteren. Je na betekels refi, maar mek de man onderhouden passie taka de rijbaar. Ja. Asasa mi wan taki. De mai tak medelen no de. Maar wan sportveld ja na ini Hanasluis. Een nieuw project. If you rego dape no, de je om een truck grind die de bonk dape. In suma opdracht de grind bonk dape mino sabi. Maar de grind san don dape. De be kan kont. Tapa passie giwi saitanja. Ala den passie ja. Na belangrijk passie san ik even go miti asfalt. Na chat pisi e rei de go mit wan asfalt pisi. Fukan rei gwe doro. If jaso no man se. A pisi a jaso gwe so. Na belangrijk je go mit makenta. Makenta we. Makenta we. De u gwe tirei a pisi jaso. So we gwe. Maar ja, if you go dape you wagi no map sala. No. We sang bigi wagu de. We sere po follow. Da last tang un di danga de so chiwa. Ja. No wasa ye wasenti de tamara. Dus dat probleem voor nu bigi ja. A bigi gevaarlijk. Dus Sami persoonlijk meek mee 2 weken geleden. Met mijn buurman Utaki. En die de gone oso to de guanga ala de kopro buis sama installeren na ine oso. Lugo ja na mus de man temi opokadoro. Me shia maik mopo e har da man shima mek o men stap gua bakay na busi. Ino man si suma na ma wanta dungru. Ala den stroomkabel sama installer na ine oso. De man guanga ala. De we reko we shiwan oso drapasi sito. Ama poti schuifram de guanga ala den schuifram fama. Mi wan soru mi no sabe pa de mat ko go to drai afo wakate ko amchi wakai fa da mo soru amchi film fu dasi go dasi neti tis de jata pa ukuja so dai luku go dasi neti mo soru a film dalek samimi En buur, ook toe aan zijn kan je mee naar assemblee lid. Lik tapa ukuja na Hanasluis, tapa ukuja minus fa kara pasi gudoro Hanasluis dape. Wan bigi kabau dape fu skoutu also we actie mek de man kan ba voorbouwen also dat. Want if skoutu ja in de buurt ja. Dan de ku de moro dekter bijna na politie hè. En wan luku langa de man de man voorbouwen also lip dape. We actie regering mek de man meken. Mek de man meken godoro. Ja? Fu bestrijden a criminaliteit. Luku voor mij no man do alasan maar je bestrijden man, isabi to. En nou te jezelf teki eigen recta. Asan no go buntok. Isabi? Maar een bigi gebouw voor school toe dape. We actie regering mek de man mek buroko fijn mek de man zitten met school toe in de buurt. Me bar odi ook to fu mi sei lek DNA let fu a district Wanica. Mi fenen wambun sani dat mi be mag kon even ja so fu ko arki den kotak den sansai horu lek buurt is ma bezig. A gebied de mi bekend. Misap etetaki vorig jaar ube op las voor Watra. Hier was helemaal onder. Ube wakaja ook toe. En zo lek van allemaal sabi a realiteit. Lek van unu taken toe. Anote ayuruf propaganda doro. Dan smafu kotak de smafu politiek moest dena passi. Meer zorgu taki win soort oproep doe. Zolang ik de in gelegenheid zal ik altijd aanwezig zijn voor jaren. En voor lezen mi kisi aklag over diefstal, een probleem voor diefstal in Abiga Elslus. Mi kisi een probleem voor uw passie, ook te bekend. Om me lezen, u probeer ook te voor haal de goten op, maar we zien ook dat schrijven, no jepi al zodanig. Dus u appreciëert ja, mi wan doe eerst een beroep naar lanti. Mi wan doe een beroep naar het ministerie voor Juspol. Dat adu agi opdracht naar de scoutu voor de patrouiller moro. Vooral in de
moest de euro dat de pick-up dat de pick-up voor de scout e patrouilleer in de buurt tomorrow. Utak over een gebouw sa de potigi scout na tracé voor een gebied. Dat a beman als scoutenpost dat ook, zodat jullie een beetje veilig, dat jullie je veiliger voelen. Dat is belangrijk. Als de wansani, dat je de also in de rust. Dan alle lezen zo, dat jumpo. En je denkt van, wie zal het vandaag zijn? Dus dat is niet prettig. Alibi trangak ba, dus mi wan actie lanti, mek de jepu fu kalibi comfortabel. Ja, angasayu abi madati kalibi comfortabel en vier je veilig in je eigen omgeving. Ook toen we doen een beroep naar tapu aan ministeria voor NH, met tak bananga aan minister over het probleem disi. Sa abe actie mi wel, na tak mi mus gimi a informatie, omen passi mi fos mi be gabo skopu door, omen passi no ap fire. Dat ade moro makkelijk, zodat mi kan gaan door, zodat de kan begin roko echt na bestel de fire echt na bestel paal, want mi bedenk na paal abi, maar het is geen paal, straatverlichting. Dus dan, hier heeft geen paal. Nog geen naambord. Oh. Oké. Dus dan ga ik alle informatie, daarom vond ik het belangrijk even aanwezig te zijn voor mezelf. Sang na een probleem, ja zo precies. Dus ik ga dat ook doorgeven aan het ministerie van NH, dat EBS doan sanja, taki den sma fu a buurt kis afaya. Mi denk ook toe dat o sorgu, taki firip chimoro veilig. Want sami verstaan dat ik na puja neti, dat unoboman communiceert zo aan ausrefi, want dat uneshu srefi. En dat kan niet. Dus me doe een beroep ook toe naar tap NH. En morofara, owe naar een commissariaat Wanika Zuidoost, DC Gulaman, naar minister Noor Mohamed. Me doe een beroep ook toe naar Witapu, voor Kayepi, desma voor Abiga Elslus, Heetalstraat, naar een passie. We zien de passies. In de meeste gevallen, kotaki a gebiedja, Wanika Zuidoost, op de meeste zandwegen. Misref naar in een zandweg metang. En geloof me, is niet beter dan hier. Maar na een realiteit, we wanitaki wan verandering kon. Ook toen na mi passie, mi wan verandering kon. Dus ik doe echt een beroep op die minister, maar ook toe op tapa DC. Mek a jepwi voor mek a passie de duurzaam goed. Ja, wins alleen kon, mek des makarij na de wagi. Ja, dus we waka even, mi wansi bepaalde of de passie, dan me jere moro fara funo. De straat.